Öldin hennar, 1935. Í hinum leynilega Leninskóla í Moskuborg sat við nám árið 1935 og 1936 kona sem kynnti sig sem Karen Hansen. Vitnisburður sagði hana þróttmikla og virka. En Karen þessi glímdi við tungumálaerfiðleika og þótti þurfa auka skilning sinn á leninisma og vandamálum hernaðar. Spurning er hvort að þessi góða kona sem þarna sat og barðist við tungumálaerfiðleika hafi verið kjarnakona á íslenskum búningi með fléttur og hafi í raun verið Elísabet Eiríksdóttir, sveitastúlka úr Húnavatnssýslu. Elísabet var fædd árið 1890. Hún var ein þeirra heppnu sem fékk að ganga menntaveginn og lauk hún prófi árið 1912 frá Gagnfræðaskóla Akureyrar og nam síðar til kennara og hjúkurnar í Danmörku. Elísabet sóttist eftir kjöri til bæjarstjórnar Akureyrar árið 1927 og var þar sjálf kjörin. Hún var mikill talsmaður verkakvenna og sat í bæjarstjórn nánast óslitið til ársins 1957. Hún var eignastofnendum Kommúnistaflokks Íslands og síðar Sameiningarflokks Alþýðu og Sósíalistaflokksins. Forystuhæfileikar hennar voru dásamaður af andstæðingum í stjórnmálum. Hjarta Elísabetar brann þó einna helst fyrir menntun og hagsmunum barna. Elísabet stofnaði á þriðja áratugnum smábarnaskóla eftir kenningum Montessori og kenndi þar sjálf. Hún hafði einnig forgöngu um stofnun fyrsta barnaleikvallar Akureyrar. Elísabet Eiríksdóttir var lengi í forsvari fyrir íslenskar verkakonur og var kosin sem formaður verkakvennafélagsins einingar árið 1926. Því starfi gegndi hún að mikilli alúð til ársins 1963. Barátta verkalýðsins fyrir bættum kjörum og betra þjóðskipulagi voru hennar ær og kýr.